Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. ATC Vitasync, mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Tando ay ginto, ibang ginto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ininang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinong magiging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, board top notcher tinawanan in onra kan sangguni ang panlalawigan kanalbay. Rice distribution nagpapadago sa Pulangi Albay. Sa lado nasyonal, mga employers na nagpapasunod ni No Vaccine No Salary Scheme papanimbagon. Initial findings kan Senado sa pinagasabing overpriced medical supplies dahil pinatulan kan Malacanang. Bareta sa ibang nasyon, North Korea nagpalayag naman ng ballistic missile sa parte kan Japan. Sa lalo ni sports, PBA Finals Best of 7 Championship Series, mapoon at siya na hapon. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Dahilan sa dakulang onra na itinao sa Albay pati na sa enterong nasyon, tinawanan ng pag-umaw kan sangguniang panlalawigan kan Albayan Legaspeño na si Engineer Al Christian Gobres matapos na inian maging top 1 sa 2021 Chemical Engineering Licensure Examination ngunya na bulan. Sa regular na sesyon kasuwapon kan Junta Provincial, sarong resolusyon ang inaprobaran para matawanan nin onra si Gobres. Sinabi ni Vice Gobernador Greg Slagman na magkakanigo sa ng rekonsineron si Gobres dahilan sa esfersos kay ni na maging board top notcher sa siring na eksaminasyon. Baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Dahil nanggad nalilingawan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda ang sa iyang kinamundagan na lugar sa Pulangi Albay. Nagkapirang aldaw bago kan sa iyang kompleanyo. Ang kongresista nagpadara ng kadakol na mga sinakong bagas sa tanganing maitao sa mga kada pamilya sa barangay. Si Pulangi Liga ng mga barangay President Raymond Adrian Salceda kay iba pang opisyalis kan gobyerno lokal yung mismo nanginot sa distribusyon ng bagas aning masiguro na talagang matatapod ang gabos ng pamilya sa nasabing banwaan. Sa ibang nalado sobraan pasalamat kan mga Pulanggenyas kay Salceda sa siring na tabang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Gadan ang sarong drug suspect mantang saruan nadagop sa magkasiblag na buy-bust operation sa Naga City. Sinabi ni Police Sergeant Tobias Bongon, tagapagtaram kan Naga City PNP na si Marvin Valenzuela, nagbulnot din badila sin pinaputokan ng mga pulis kan mariparo kay ni.
Nan sa iyang kauron na iyon sarong undercover agent sa transaksyon na nangyari sa barangay San Felipe kanasabing syudad. Ang mga pulis nagbalo sa god na magaranduman mismo ang sospechado. Ang biktima nagpapabakal ng shabu na nagkakandidad sa 7,500 pesos sa ahente. Sa ibong lalaki si Orlando Porsala, nadakop man sa buy-bust operation sa barangay Sabang kanasabing syudad kung sa'y nakuha kan mga pulis ang illegal na droga na nagkakandidad ng 10,000 pesos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Kumpiyansa ng Albay Provincial Health Office na maabot ang herd immunity sa probinsya ngunya na taon. Sigun nini kay Albay Provincial Health Office Officer in Charge Dr. Stella Zeni, kung saan sa iyang ipinaliwanag na kumpara kan mga nakalis na bulan. Alangkaw ng ngunya ng porsentahe kan mga albayanong nguya na magbabakunahan kontra sa COVID-19. Ang Albay nakapagbakuna pa sana ng 26% ng individual hababa kumpara sa pinagtala na numero kan mga dapat na mabakunahan. Alagad sa tabang asinispersos kan kada munisipyo na padagos man ang pagbabakuna sa indang residentes, malanggaw pa ang nasabing numero. Sa ngunya ng pinag-iingganyar ni Zenith, ang natatada pa ang populasyon sa probinsya na magpabakuna na tanganing matawanan man ng go signal kan Department of Health na mabakunahan ang mga aki na may 12 sa code 17 anyos. Ang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Puga-pugan pinaygibong pagbabakuna kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Katuwangan City Health Office sa mga Legazpeño taning marealisar ang herd immunity ngunya na taon. Sa datos sa pinagpresentar ni Alcalde Noel Rosal, kan Oktubre 18, nakapagbakuna din maabot sa 615 individual sa Legazpi City Convention Center gamit ang Sinovac vaccine. Asin anom na persona ang nakaresibi ni Sputnik 5. 477 individual ang nabakunahan kan Oktubre 19 sa LC3. 346 ang sa LCC Malls, 322 sa Ayala Malls, 24 persona sa Barangay 21 binanuahan ang sinapat sa Barangay Banyo. Ngunyan na daw magpapadagos ang vaccination rollout sa LC3. Para sa mga 18 anyos pa itaas, nakapag-rehistro nakapag-rehistro sa QR code, ane akomodar magdarasanan in valid ID. Ang pagbabakuna nagpuon kasubagong alas 9 nin agas sagkod alas 7 nin banggi. Ngunyan na aldaw. Determinado ang lokal na gobyerno kan Kamalig Albay na mabakunahan ang 50,234 individual tanganing marealisar ang herd immunity. Ang Municipal Health Office nagkondukta na ng Buro Barangay sa pagbabakuna kung saan kasuhapon nasa 398 residentes kan Barangay Pariaan ang nabakunahan ng Sinovac vaccine. Kamawotan kining mapalangkaw na numero kan mga nababakunahan na mga Kamaligenyos. Nakaibahan sa priority group sa mga harayong barangay. Ang vaccination team kan Kamalig Municipal Health Office nakatala na magbisita sa barangay Palanog sa Oktubre 21, 2021 para maglibot asin magbakuna sa mga residentes kang nasabing barangay. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kay ni with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cauledo da kami. Iniunyang produktibo
sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA. With proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, Southstar Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Hulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro.
Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSavers sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion! Neurobion! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. DZGB Bareta alas 12. Padagos kita sa mga Bareta ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Inapod na kwentong kutsero ni Presidential Spokesperson Harry Roque. Ang partial findings kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa pagbakal kan gobyerno ng mga pinagasabing overpriced na pandemic supply sa Pharmaly. Sigun kay Roque, daiman napatunayan sa pagdangog sa Senado ang kinaraman ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagbakal ng mga personal protective equipment o PPE sa Pharmaly. Sinabi niyang base manggilaray sa Commission on Audit o COA na daing overpricing sa pagbakal ng mga PPE asin wara man na bayular na lay dahil nasunod man na tinalaan na bayanihan man. Meron ang sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Senador Richard Gordon na dapat sangatanin patong-patong na kaso ang mga nasa likod kan Pharmaly. Meron tadigdi si dating Presidential Economic Advisor Michael Young na nagpondo sa Pharmaly mantang estafan dapat ikasukin na Pharmaly Executives Crisel Mago asin Mohit Dargani. Apera sa indapi pakasuhan man ng mga iba-ibang kaso ang iba pang Pharmaly asin dating PSDBM officials. Nagpatanid ang Department of Labor and Employment o DOLE na papanimbagunindahan si isayman na kumpanya o employer na mapapatunayan na nagpapautob ni no vaccine, no salary scheme. Sa laging handa public press briefing sa girar na tinawanin doon ni Labor Undersecretary Benavides, ang posisyon ng DOLE na bawal ang siring na polisiya, lalo na may mga nabayular na lay araw kan non-payment of wages, nasa rong administrative proceeding na nasa jurisdiction kan DOLE. Siring man ang withholding of wages na may criminal liability asin katakot na padusang pagkakakulong asin multa. Paliwanag pa kay na nagkoordinar na ang DOLE sa Trade Union Congress of the Philippines para maaraman kung anong mga kumpanya nagpapautob kan no vaccine, no salary scheme. Malinaw asing kategorikal para sa Blue Ribbon Committee na ang grand conspiracy sa questionable transaksyon sa pagbakal kan gobyerno ng medical supply sa Pharmaly dahil mangyayari na daing basbas kan Presidente. Yan sa nakapalaman sa partial o preliminary report kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa serya ng investigasyon sa nahihiling na irregularidad sa pagbakal kan procurement service kan Department of Budget and Management sa Pharmaly kan mga pandemic supplies. Sigun kay Blue Ribbon Committee Chairman Senador Richard Gordon na tinugutan kang Presidente ang sayang mga amigo na manginimbang o manginabang sa pondo kang gobyerno tanganing mahubas ang kawan kan banwaan. Sa roman sa initial na findings kan Blue Ribbon na nagkaigwa ng favoritism kung saan naging favorite ang Pharmaly na nakakuha ng pon 8 billion pesos sa 11 billion pesos na kantidad ng kontrata. Malinaw man ang kasong perjury kontra sa nagkaperang Pharmaly official arog nila Lincoln Ong asin Crisel Grace Mago asin kontra kay dating Presidential Economic Advisor Michael Young. Mantang siring man ang pinagalaoman na no-show giraray sina Health Secretary Francisco Duque sa pangdoseng pagdangog dahil sa pinapautob na memorandum order na nagbabawal sa mga cabinet member na mag-atindir sa Blue Ribbon Committee hearing. Bareta sa ibang nasyon.
Nagpalayog ng ballistic missile sa kadagatan sa parte kan Japan ng North Korea sigon sa South Korea's military. Nagluwas ang nasabing impormasyon matapos magtiripon ang South Korea, Japan as in US Intelligence Chief para paghuronan ng North Korea. Padagos pa man girarin ang pagkakaiguan ng weapons program kan North Korea pisar kan maigpit na international sanctions. Partikular pinagbabawal kan United Nations ang mga ballistic missile testing pati naman ang mga nuclear weapons. Bareta sa lado ni sports. Bigla laoman na magiging maigpit ang labanan para sa Best of 7 Championship Series sa PBA Philippine Cup. Entry kan magkaribal na Talk and Text Tropang Giga kontra sa Magnolia Hotshots. Ini sa rason na pareho sindang gutom na makamtanan corona. Ang Game 1 sa PBA Finals mangyayari dyan hapon sa Bacolor, Pampanga. Breakthrough! May mga bricks ng unya nagibo sa mushroom as in food waste. Inempayag kan may eksperto sa sensya sa teknolohiya sa kinaban. Sa sinabi na guminamit sindanin mycelium ang root structure kan mushroom para magpatubo din insulation panels para sa mga buildings. Sinabi pa kan mga inina ang fungi panels mas safer as in healthier kaysa mga ginibo na may mga standard chemicals. Ang bagong imbensyon na bricks nagibo sa mushroom dahil nagluluwas ng anuman na toxic compound as in nakatabang para mapagulan na maglakop tulos ang kalayo kung may sulo. Maray maninin na gamiton sa soundproofing. Istoryang naiiba. Pinagurunan sa mga social media website ang sarang performance artist sa Shanghai, China matapos na itapok ang 1,000 na pidaso nin bulawan na ang tamanyo parehos kan bagas bilang pangaponan sa mga kababayan na day magsayin ng pagkaon. Nag-viral ang artist na si Yang Yezin dahil sa pag-upload niya ng video kung saan mahilingan nagsabwag siya ng mga pasi nin bulawan o gold sa mga basurahan, imbornal, salog asin mga maawat na lugar. Dako na nakailing kan video ng hinayang sa pagtapok niya ng mga bulawan na nagkakantidad ng 200,000 yuan o katumbas ng 1.6 million pesos. Aper sa panghinayang puro negatibong komento ang naresibi niya sa netizen. Sigun kay Yang, ginibo niya ini bilang simbolismo na kada pasin in bagas kunya na panahon ng pandemya, garong bulawan na dapat tawanan ng importansya asin day dapat pagsasayang. Ikaw ang pag-aadal na minaabot sa 18 milyon tonelada ng pagkaon ang nasasayang taon-taon sa China. Kanhapoton siyang manungod sa mga nagbabatiko sa iya, ang solamente sinabi niya, iyo ang kung nangihinayang sinda sa tinapok kong mga bulawan, lugod siring man ang panghinayang ninda sa kada bes, may na nagtatapok din pagkaon. Flashback. Oktubre 20 kadon 1944 kan magdoong sa Palo Leyte si General Douglas MacArthur bilang hepe kan pinakadakulang US Fleet of Transport and Warships kay ban si Commonwealth President Sergio Osmeña para bawiin ang Pilipinas sa mga Hapon. Tinuto ni MacArthur sa iyang pangako na I shall return kasunod kan pagdulag ninda sa koridor kan Marso 11 taon 1942 pasini sa Australia kay banan sa iyang agomasin 4 anyos na kaya sinibapa sa direktiba ni Presidente Franklin D. Roosevelt para maiwasan na ma-overrun kan Japan or Japanese forces. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base. Patarabang tabang News Director din para sa News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa idong naging tagapagbareta gunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Maghali din pagbuknat masunod na programa kay ba si partner Luwens Bor si Marcena halalan 2022. Matapos sa nagkapir ang mga pagirumdom. Nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na